hapon, Ma'am Merly Garcia sa PSWDO. Ma'am Merly, mayong gabi. Yes, mayong gabi, Marlon. Mm-hmm. Salamat sa pag-invite sa aton to be your kuan, bisita. Yes, salamat. Bisita to discuss important matters. Yes, oo. Salamat gi ma sa time nga ginhatag diri sa Axo Radio Bacolod. Subong adlaw ti amo tong muno ko si DSWD Secretary Tolfo nagsiling nearly 1 million for peace beneficiaries to be removed from list. Unahon ko lang anay ma'am ang figures, no? Mga pila ang beneficiaryo sang four peace dari sa Negros Occidental? Hindi ko matandaan kaya wala ko dala ang report. Actually may ara gid man, no? Mm-hmm. But then I would like to emphasize, Marlon, this is a national program, no? Nasa diin nagsigaangot ang aton nga regional office sa aton probinsya sa tatapan sa opisina sa PSWDO. Mm-hmm. Now, nabalitaan man namon ang statement sang atong secretary, si Erwin Tulfo, regarding sa Four Peace Program. Ang Four Peace Program, naghambal siya nga kinahang pagatingluan or what we call clean. Cleansing. Aha. Cleansing. But then, right now, pakita sang kuan, nagamat-amat man ang regional office, para probably ang office, regional office, nagahimo man sa tikang para agud to, mamat-amat mahimo, malimpyo o mag-cleanse ang aton master list. Uh-huh. Kaya sa pagkatuod-tuod, gidman, damo na ang nag-graduates, no? Uh-huh. Tapos wala pag-ihapon ang ilang life situation, ang ilang living condition. Uh-huh. Medyo ang iba nag-aangat. Medyo ang iban wala. Mm-hmm. Bangod kay matuod ang imo nga ginaistorya, kay natungod kining ining mga for some of the four peace beneficiaries, wala gid man somehow nakabulig gid man ni, eh, no? Okay. Parte sa pag-eskwela sa kabataan, uh-huh, parte sa mga kinahanglan sa imo sang tawag ni sa kinahanglan sa panimalay. Mm-hmm. But there are those mga beneficiaries na ang mga kabanahan, ga inom, ga sugal. Oh. No? So, amo na ang problema karon. So, mahulat na lang kita kung may aragin man mando halin sa atong regional office. Mm-hmm. Regarding the cleansing of this four peace beneficiaries. Aha. Pero since ginsugdan ini nga programa, ma'am, kung di ka magsala is 2007 pa. So, kung isip-isipon ta mga 15 anyos, 15 katuig na ang kalawigon sa nga program, ho. May ara kamo gintukod gidya mam nga monitoring team gidya mga nagabantay, no, kun bala ginatuman sa sa mga beneficiaryo mga kondisyones. Iya, oo, kay may ara nga workers for peace beneficiaries, okay. For peace workers na naka-assign, no, mm-hmm, sa aton nga mga kada LGU. Pero actually in fairness naman, uh-huh, may ara gid man mga damo kita successful story sa mga four peace beneficiaries. In fact, isa sa successful nga four peace beneficiary is from Ibi Magalona, mm-hmm, nga wherein nag-graduate nga daw cum laude ato siya. Mm-hmm. So, oo, damo na. Pero, ini nga depende sa attitude sa wala galantaw sa ilang nga buwas damlag. Ang ina ginalantaw ang sub. Uh-huh. Not only that, ang iban ginaprinda. Kani, ginaprinda sa mga tao nga para agudto. Kaya siyempre ang aton balang pagbaton o pag-release ang four piece na ilang fund, it's every second month, pagduwa ka bulan or per quarter ang release. So, uh-huh, ang iban hindi nakahulat, no? Hindi nakahulat. So, amo na ilang ma-resort sila sa tawag ni ng pagpang tungod ba sa mga bisyo, no? Mm-hmm. Wala ginalantaw ang buwas damlag sa ilang kabataan. Uh-huh. So I think hindi man sila mag-hinulsol kay they enjoyed a lot, no? Dugay man ang ilang pag-enjoy. 5 to 7 years. Ang una, ang graduation is only 5 years. Mm-hmm. So na-extend, nahimo 7 years. Mayo gani kaya nag-7 years na subong. Uh-huh. Pero some, nagatutungin man. So, uh-huh, amo lang nang akong kuha nga this is now a start nga sa diin magamat-amat na gid sila. Kay ti usuyon gini sang DSWD. Uh-huh. I-review
read ang master list kung ano na, what to their lives, kung ano tabo sa ilang kabuhi, sulod sa pito ka to. Sige. Ma'am Merle, yes, ginmono mo ang iban naga-prenda sang ATM nila. Kag ina man pagprenda is violation ay na siya. Yes. Okay, ini na ATM is not for the loan shark. Ang sa diin pag-abot sa kwarta may mausar sila. Kung mag-abot nang ilang ang ilang four piece mga benefits, para dayon. Kaya in fact, if I could remember a week ago, naghatag pagin nagbilin pagin may ara sila ginagibilin sa kay Duterte, President Duterte, naghatag sang 1,000. So ina iya nakuha pagin na nila. Nakuha pagin na nila ang 1,000 nga ginbilin ginhatag sa ni President Rodrigo Duterte. So dra magin paagi sa ATM nila, sa cash cards ang ginatawag. Kaya ang ATM amo pagid na magkibot ka maglibog manggid ikaw nga kun ara na ang fund kag di naguso nga in fact hindi man na madula ang kwarta nga ara sa ilang nga ATM. The very reason nga magkibot ka lang nga ang land bank any bank sa LGU dapila laba ang pila. But then siguro kay kinahanglan gid man hindi man nato mabaso no, but hindi man na madula ang kwarta nga among ginambal sa ila. Take your time, take time nga makuha niyo mo ginang kwarta, hindi man na mabalik sa bangko. Yes, so ang cleansing, ma'am, sa sining four piece nga listahan, laban-laban nga may-ari na ipagpabag-o nga kwan nga guidelines. Wala pa kita, we're not informed by the regional office, but soon siguro, kay last week pa man ang announcement sa atong secretary, we will be informed by the regional office on that. Sige, hulaton ta mama kay ang statement rin ni Tolfo. Ining pagtinlo sa listahan, silingya dapat tapuson 3 to 4 weeks. Dani. So matupa sa mga isak bulan ng tinloan na hulaton ta mama. Dani, sige. Ma'am, siluan ko, importante man yo. Siluan ko, iban nga balita ba na ma'am? Isa ni ka importante man nga pahanumdum sa mga Iloy blanga daw ay blaga paminsar gid kun bala sala ako hindi ila sa ning himo ni may isa ka baby girl no ginapatihan bag-ong bunag ma'am didto nakit-an sa may kanturay si Palay kay nasang aga lang ni no ang pabangkot subong tiway pa ni makilala ko sa nung Iloy ni ang bata ara subong sa ginaamuma sa CSDWD sa si Palay City. Nabalaan ta ma'am nga sa amuso ni nga kaso ang ginatawag nga child abandonment. Isa sa mga primary mandates ng DSWD is to intervene on behalf of abandoned children para masiguro ang welfare kag protection sang bata. Oo. Now ari ma'am, unang pamangkot ko ma'am Merle, mag-amuso ni nga kaso ang Iloy kon mapamatud-an nga nagbilin gid man sang ialapsag, may ara ba lang matubangon nga kaso or pwede kasuhan? Yeah, abandonment is already a ground. Isa na na siya ka-ground neglect and abandonment sa bata. First, i-emphasize ko lang, Marlon, no? Ang CSWD has the full authority. Kay sila ni ang authority sa state, sa LGU, na to provide protection and for the best welfare and interest sa bata. So, ang bata gin-abandon immediately, ma-intervene ang atong CSWDO while awaiting. So, the process, maagi sang proseso, immediately the bata will be brought to a medical, to an clinic, hospital, for a medical check-up to ensure na okay lang ang bata. Second, ipablatter ina to ensure para we have the now the base, the legal base nga gin-abandon ang bata. So amo na sila ang and then next is mahimo sang print media mapa-broadcast or print media ang aton DSWDO para agud to mabalaan ma-determine naton kay kay base may claimant no. May claimant. Oo, so everything has
Alas 8:08 aksyon Radio Filipino Standard Time, balikan ta si Provincial Social Welfare and Development Officer, no, si Ma'am Merle Garcia. Dari nakita, importante niyo kay nambo sa mga iloy nga wa gid niya ideya nga may atubangon sila nga kaso. Kaluluo yung bata niyo. Ang bata sa luhi sa nasilintra pag nakatikab di ba ba ya mangita gini sa din si nanay din iloy ko. Oo. Ma'am, sorry ma'am na utod kita. Yes, so, yes, sige lang, okay lang. Aha. You were saying kayo na, ma'am? Hello? Oo, yes, Ma'am Earl? Okay. Uh-huh. Yes, okay na ko, okay na. Okay. Ano man? Dinatagan dito, ma'am. Sa, ang tawag sa is kwan is abandoned children o kon ining foundlings, no? So, ang by the way, DSWD, ma'am, may-ari ni sang daw makabig na itong children center gid sa office nila. Yeah, Marlon. First, may ara ba sila kuan the CSWDO of Sipalay has to ensure ang tanan after the processing of the papers. May identify na sila, may foster care, may foster parents ba sila? Mm-hmm. Ready foster parents while processing sa papers. After series of the processing of the of everything, depende sa plan sa atong CSWDO, mm-hmm, kung diin niya ibutang. So, we have our centers here. We have the Holy Infant. Okay. Para madamo kita nga centers na diri-ari di sa Bacolod City for the home for the abandoned, neglected children. Uh-huh. Ang DSWD, ma'am, pwedeng maka-facilitate sa mga dokumento for possible legal adoption. Yeah, hindi pa anay, kaya damo pa na ako. Okay. Damo pa ta proseso. Before kita. Okay. It's not immediately nga after nakita na ang bata, mm-hmm, being abandoned or neglected, ihatag for adoption. Uh-huh. May that's a shortcut ina siya. Mm-hmm. Hindi siya pwede. Okay. So hindi siya pwede kay ti parang nag-identify my pre-placement ka na nga ready. Hindi pwede. Uh-huh. Okay. So, may proseso nga dapat sundon, manawig-lawig pa ni ma'am. Pero, ang DSWD, pwede gihapon niya maka-exert sang effort nga matrace o kung pangitaon atong iloy or pamilya sa bata? Ang tanan, sinuungid na niya. Uh-huh. Because after all, hindi man nila ihatag ang bata to a center kung masi ang nanay mag-change ang mind. Yes, oh. But then, damo pa na siya nga proseso again. Uh-huh. So, madamo nga proseso. Hindi dayo na. That's, hindi ginatun i-allow nga after ari ang bata. Let's say, for example, ari sa amon office. Mm-hmm. Because I do not want to take the responsibility to take hold the responsibility sa bata to take the custody of the bata. Uh-huh. I wanted nga ihatag dayo na ako sa isa ka family nga who are interested o childless. Hindi siya pwede. Uh-huh. Hindi siya, bawal ina siya. Yes, so, bawal. Yes, ma'am. You will be liable on that. May liability kasi na may basta may sanction on that. Aha. Uh-huh. Okay. Ang iloy, ma'am, ari kabay pa nga ang iloy gapamati, kagabay pa nga maglaen tong pinsar sang iloy kag makuha ya liwat ng bata iya. Kinahanglan guro, ma'am, i-assess gid ni no ang ginatuwag nga parental capability sang iloy, no? Base kung why sa mala... In case... Yes, oo. Dali ha? Oo. Dali lang, I'd like to clarify. Mm-hmm. If in case, nakabalo ang nanay, okay, nakabati ang nanay, uh-huh, nakabati ang mga family, mm-hmm, suddenly mag-appear, suddenly mag-appear sa office to claim the bata. Uh-huh. Because gindili na niya, gindiyahan niya, gin-abandon, gin-neglected. Uh-huh. And then suddenly, nag-change siya yung mind to get back the bata from the custody of the DSWD. Mm-hmm. Ang himuon sang DSWD, immediately, hindi na niya pag-ihatag. Okay. Because i-assess pa ang nanay sang iyang ka-parenting capability. Yes. Yes. For one thing, na ang gindili niya. Uh-huh. Ano ang mga reason? So we have i-explore ang tanan nga possibilities nga ma-justify na capable siya or not. Mm-hmm. Kaya ang atong we always think of the best welfare and interest of the bata. Yes, it's not of the mother.
Yes, yes. So, ini nga kaso man, ma'am, laban-laban ang rason sa Eloy, ba't ianda permi amo ni? Wala sa ikasarang sa pagsagod sa bata. Ang iban grabe man, grabe ang ginabat sa problema, bala. Ma'am, anong imo sini pwede maapilar sa mga pregnant women nga naga-experience ang emotional distress o kunara sa stressful situation para hindi na ni masulit ang kaso ni ma'am? Well, of course, makadulang bala sila sa aton DSWD. If they need our help, we are willing to help them. May counseling kami. May isa kami ka-program sa DSWD, counseling. Counseling probably because of the problems na damo na siya problema, nalipat siya. Yes. Wala na siya willingness to live. Wala na at a loss na siya, helpless na siya. So, to help her, ma-counseling, series of counseling. And if possible, if not, we are going to refer her to an professional person mm-hmm. who has the authority to give maghatag sang debriefing or counseling. Yes, yes. So, dako gini ba mga bulig, ha? Dako gini nga pahanumdum sa mga pregnant women. Kay kadamo ako balaan ko mamdamo gid sang YED yan mo ni nga gasunod sa pinsar nila nga mo na way na ko kasarang sa nibilin ko na lang tugyan ko na lang sa mahal nga Ginoo nga may makakita sa ka makasagod so hindi gali amo na tuman ni na kadako ka sala gid kun ang mana iyang plan nga i-give up na gid niya ang iyang life to the extent nga ibilin lang bisan diin may ara magta institution ni give up niya for adoption. Yes. Nga hindi nga sa isa ka insakto nga lugar sa insakto nga ahensya sa ahensya or of or talatapan or orphanage na sa diin maayo man ang was damlag sang bata in the event nga ipa-adopt na. Yes. Because magagini siya sang matching mo. Mm-hmm. Ma-matching ni siya. Hindi lang basta-basta nga ihatag mo na siya. Hindi dapat i-consider mo ang mga there's so many aspects that you have to consider. Okay. Ang iyahang basta ang tanan ang culture tanan-tanan nga we're in maging compatible ang adaptive parents kag ang bata. Yes, adaptive correct. Adaptive child. Yes, yes. So, Ma'am Marley Garcia, ma'am, salamat gid ha sa mapuslanon gid nga impormasyon nga hatag mo diri sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi sa liwa. Okay, sige. Salamat, Marlon. Thank you also. Good night. Action firing line.